Despacito. Llevamos hacia adelante. Más. Ok. Giramos la cabecita para este lado. Hacia el otro. Mordemos con las bolitas. Eso, despacio. Llevamos hacia la derecha. Un poquito más. Ahí. Mordemos con las bolitas. Hacia el otro lado, por favor. Ya. Mordemos bien con las bolitas. Ok, nos quedamos de ahí. Vamos a retirar. Abrimos. Mordemos con las bolitas. Eso.